He kaʻao no Hauwahine lāua ʻo Meheanu. Haku a kahakiʻi ʻia e nā haumāna a me nā kumu o ke kula ʻo Samuel Mānaiakalani Kamakau. No Kupuna Rachel Kanoelani McGuire a me nā koa wāhine nāna i hoʻoulu i ko mākou leo makuahine. Ma ka loko wai o Kawainui i noho ai ka moʻo hāuliuli ʻōpulepule ʻo Hauwahine. ʻO ia ka moʻo kiaʻi o ua wahi nei ma Kailua, Oʻahu. He kōkoʻolua kona ʻo Meheanu, ka puhi keʻokeʻo loloa. ʻO Meheanu ke kiaʻi hoʻi o ka loko iʻa ʻo Heʻeia. Ma Kawainui i kipa ai ʻo Meheanu iā Hauwahine. I kekahi lā, ua pū paʻakai lāua i ka iʻa, ʻo ka manini ʻoe, ʻo ka moi ʻoe, a ʻo ka ʻūʻū ʻoe. Ua ʻai ā māʻona ka ʻōpū o nā kiaʻi. ʻŌlala ihola lāua ma nā pōhaku nunui o nā pōhaku o Hauwahine. Ma kai aku o ua wahi nei, aia he lawaiʻa e hoʻomākaukau ana no ka hoʻolei ʻana i kāna ʻupena. ʻO Kanakapī kona inoa. Hoʻolei aʻe nei ʻo Kanakapī i kāna ʻupena. ʻAʻole nō i ʻemo, piha maila kāna ʻupena i ka pākī manini, he lau a lau ka nui. ʻIke ʻia ka nui pākela o ka iʻa i loaʻa iā ia. ʻĪ maila ʻo Hauwahine iā Meheanu, E holo pū kāua a ʻike i ka lokomaikaʻi o ua lawaiʻa ala. Ua luʻu ihola lāua a lilo auaneʻi i mau wāhine keu a ka uʻi. Aea maila lāua a kāhea iā Kanakapī, Hūi! Ani mālie aku nei lāua i ka lawaiʻa a lawa ihola ʻo Kanakapī. Ma ke kau ʻana o kona mau maka ma luna o lāua nei, ʻī ihola ia, Hō ka nani o kēlā mau wāhine ma ʻō ala. I waena o ka lau manini i loaʻa iā ia, kiʻi aku nei ʻo Kanakapī he ʻelua wale nō kāuna manini liʻiliʻi, ʻo ia hoʻi he ʻewalu mau manini. Hūnā ihola kēlā i ke koena iʻa. Halihali aku nei ʻo ia i nā iʻa liʻiliʻi ʻewalu i nā pōhaku o Hauwahine. Ma laila ʻo ia i hui ai me nā wāhine uʻi. Hō ka ʻono o kāu manini ke nānā aku, i hoʻopuka aku ai ʻo Hauwahine lāua ʻo Meheanu. Pōloli loa māua, i mau manini paha na māua. ʻEwalu wale nō aʻu manini, i pane mai ai ʻo Kanakapī. ʻEhā manini na koʻu ʻohana a ʻehā manini i koe. E kahi wahine uʻi ē, eia ʻelua manini nāu. E kekahi wahine nani ē, eia ʻelua manini nāu. Piʻi aʻela ka ʻena o Hauwahine lāua ʻo Meheanu i ka pī o kahi lawaiʻa. Loli koke aʻela ʻo Hauwahine i moʻo hāuliuli ʻōpulepule nunui. ʻO Meheanu, loli ia i puhi keʻokeʻo loloa. Hihi akula ʻo Hauwahine a napanapa aʻela ko Meheanu kino. Kāhāhā! i ʻōlelo aʻela ʻo Kanakapī me ka pāhaʻohaʻo. Ua kau kona weli i ka makaʻu. Hāʻu kona waha, a hoʻopuka maila kēlā, E huikala mai kaʻu hana pī! Hoʻokokoke akula nā kiaʻi wāhine a kokoke i ka lawaiʻa. Auē! i ʻuā maila kēlā. Ua hewa nō au! I mea e hoʻoponopono ai i kaʻu hana pī, e pau ana kaʻu poʻe manini i ke kaʻanalike ʻia i koʻu mau hoaaloha. Pūnou ihola ke poʻo o Hauwahine a me Meheanu, ua ʻike lāua nei i ka ʻoiaʻiʻo o kona manaʻo. ʻAe akula lāua i ko Kanakapī haʻalele ʻana i ka pī. Mai ia manawa mai, ua kanaka lokomaikaʻi ihola nō ia. Pīpī holokaʻao.